Cov phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj cog tauj, cog tauj cub na. Nyob zoo. Nej tuaj nrog dab laug lawv cog na. No yog ob tug dab laug yau na. Tus pem mas yog poj niam. Koj saib peb cov tauj peb cog zoo no. Tuaj cog hnub no tiv tshav kub ib hnub mas xyov yuav ua cas tiv tshav na, cov teb no fab kawg nkaus li thiab. Nej ho pab peb saib thiab. Nej saib peb cov tauj no, ib co me me zoo no xwb yuav ua cas, yuav ua cas ciaj. Cov no lawv hu tauj cub no na. Yog tias nej hu li cas tau peb hu tauj cub no na. Cov phooj ywg, kub tshav tag npaum no mas tsis paub peb yuav ua cas nyob ib hnub. Cog mas kub tshav li no. Es nej ho pab peb saib thiab xwb mas twb tawm tawm hws na. Thiaj li tsis li sab sab peb thiab no na. Peb cog liaj si na. Tuaj ua teb thiab cog liaj no thiab no yog. Cog liaj no si no. Teb no fab kawg ne, peb muab tshuaj tua tag peb mam li cog cov tauj no lawv qab na. Peb muab dim ib hnab ib hnab no tag ces peb mam li coj mus w ib tug rau ib qho na, ces mam li khaws cog xwb na. Teb fab fab ces nej tsis pom li na. Fab tshaj plaws li, xyov yuav ua cas ua na. Tsis muaj nyiaj ces lam ua xwb, yog muaj nyiaj ces tsis ua li os Hmoob. Kho siab kawg li. Cov liaj no los zoo kawg thiab. Tej tug me nyuam me aiv pem kuj tuaj tiv tshav thiab. Kuv saib nej, kuv mus thaij lawv cog rau nej saib na. Lawv cog thiab cog li cas na. Nej saib os, khawb li no cov av no pob zeb tshaj li. Muaj pob zeb tshaj mas laj cog tag li na. Saib na, cog li no ntag no. Muab ua li ko cog ne. Lawv cog li no xwb, cog li no tag puv daim teb no ntau heev thiab. Puag tod ntxeev los puag sab nraud na, ntxeev los puag sab nraud rau puag nram ub no lawm thiab. Ces yuav cog ib hnub ob hnub thiaj tag na. Cog qeeb kawg li. Ces kuv coj peb los saib li no xwb, tsam ib ntsis ces ho ua tsis qig thiab no na. Ces lwm zaug peb mam ho saib dua. Ib chim kuv mam rov qab thaij rau peb saib na.